Id es propcha pac chau telin, id es bod 10 grads sot nulla, meis fögl es stüz, perquai guarda sche poss ir aint da qui am s-chioder sü ün pain. Hola, es inchün quia? Ah, güst il spazzachamin. E vez quia va't üna bella pigna e sun dret con üna chaclana coura. Laina vai ter avonda, nu pudess büttar aint quista laina e far ün bel füm pigna per am s-chioder sü. Ma quai füss uossa ün pa bler, scha no mettessan aint quista laina, füss il privel chi dess sfessas aint la pigna e pudess lura dar naturalmaing ün, ün don o ün, ün incendi. Vuol dir cha la chasa pudess arder, perquai am muossa il spazzachamin co chi's metta füm pigna per chi nu schloppa la pigna. Mai massa blera laina e be laina bel secha, chi arda bain per cha'l chamin nu dvainta massa nair e da merda. E lura impizzar la pigna süsom il mantun e na giosom. Pervi cha scha'l chamin es plain fulia, po dar cha quel cumainza ad arder e davo la chasa. E lura vaina laschà ir ün pa plü svelt il temp, però davo desch minuts ardeival a tot pudair. I vegn fingià bel chaudin. Il fö arda schmalaja bain, veramaing uossa sarà da serrar la clappa dal chamin per chi nu parta tuot la temperatura sü pel chamin. Na, quai füss sbaglià. Id es adüna da vera cha'l fö arda jo dal tuot e lura pür serrar la clappa. Perche quai? Uschlö füss il privel cha i vegn ora tenor füm oder, oder dafatta gas. E quai es privlus? Quai pudess esser privlus, sì. I's pudess murir dal füm o chi pudess dar ün'explosiun dal gas. Blers incendis capitan però pervi da la tschendra, quella sto emetter in üna sadella da metal, pervi cha quella pudess eir amo davo dis cumanzar ad arder.